บ้านทุ่งดอน อำเภอหยัง แม่สา แม่สาเจ้า แม่สา บ้านทุ่งดอน อำเภอ เจ้า อำเภอแจ้ห่มแล้วก็เจ้า ฮะ แจ้ห่มแล้วจ้ะ แจ้ห่ม ปงดอนแจ้ห่ม เดี๋ยวพบกันที่พูดนะจ้ะ น่ะ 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 จำได้ไหม จำได้กะ จำได้กะ นั่นแหละ โมทนาสาธุเนอะ เจ้า ชัดเจนเนาะ ชัดเจนเนาะ แม่เนาะ เจ้า เตรียมนะโมนั่นแล้ว ดีละ ดีละ โมทนา โมทนา กำลังใจเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณ สายสุดท้าย ญาติโยม สายสุดท้าย เจริญพร ไหว้สาเจ้า หลวงพ่อเจ้า เอ้า รายงานตัวจากไหน แม่นิบ้านโป่งหนองเจ้า เวียงป่าเป้าเจ้า บ้านโป่งหนอง แม่หยัง แม่นิ เจ้า แม่นิเจ้า แม่นิบ้านโป่งหนอง เวียงป่าเป้า ชัดเจนเนาะแม่เนาะ ชัดเจนเจ้า โมทนา หลวงพ่อสบายดีแล้วก็เจ้า สบายดีละ เตียวไก่ก็ไปมาไปมาได้อยู่ แต่ต้องระวัง บ่หื้อมันโก้นนะ ดูแลสุขภาพตัวนะเจ้า ขอบคุณนะแม่เด้อ สวัสดีเด้อ เจ้า เป็นกำลังใจนะเจ้า ขอบคุณ โมทนา สาธุ สาธุ เจ้า ไหว้สาเจ้า เอาละ ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย ก็ไป เอาแม่สุแก้วอีกกำเนาะ เจริญพร แม่สุแก้ว ศิลาพร เจ้า กราบไหว้สาเจ้าหลวงพ่อ โอ้ กดว่า โอ้ โอ้ เจ้า ได้ละบ่เนาะ สมใจเนาะ แม่สุแก้วเนาะ พุทโธ ธัมโม สังโฆ เจ้า ดี ดี กราบไหว้สานะหลวงพ่อนะ โอ้ เตรียมพร้อมวันนี้แล้ว เตรียมพร้อมแล้วเนาะ ได้ฟังธรรมจากหลวงพ่อแล้วนะเจ้า ไหว้พระเจ้า โมทนา โมทนา แม่สุแก้ว ศิลาพรเนอะ โมทนาเนอะ เจ้า กราบไหว้สาเนอะ สาธุ เจริญพร เจริญพร เจ้า โอ้ บางท่านบางคนเปิ้นก็เต็กแตะเต็กว่า มาละ เจริญพร ไหว้สาเจ้า รายงานตัวที่ไหน อีแม่อยู่บ้านลี้ บ้านปงคาม โอ้ บ้านลี้ปงคาม เจ้า ตำบลลี้ อำเภอลี้ จังหวัดลำพูน ปดโต้ หลายบ้านปูอุ้ยปะกะเนาะ ถามเมินแล้วเจ้า บ่ตาน โอ้ โมทนา ติดต่อเมินแล้ว ได้ละ ได้ละ เด้อ ติดละเด้อ แม่นเด้อ วันนี้ถามครั้งแรก ฮะ วันนี้ข้าเจ้าถามครั้งแรก ถามหยัง ครั้งแรก ถาม อู้ ท่านอู้เข้าใจดีเจ้า บ่วน โอ้ อู้เข้าใจดีเหรอ เจ้า ถ้าคะแนน 10 คะแนนนี่ได้เต้าใด ไหนเจ้า ถ้าหื้อคะแนน 10 คะแนนหื้อเต้าใด 100 ฮะ 100 พุ้นนะเจ้า 100 พุ้น โอ้โห 10 คะแนนบ่หื้อ 100 โมทนานะแม่เด้อ เจ้า โมทนา สาธุ สาธุ อยู่ดีมีสุขเน้อ หวัดดีเน้อ เจ้า เอาละ ญาติโยมท่านสาธุชน ช่วงนี้เฮาก็ยกสายก่อนเนาะ ยกสายก่อน เพื่อบ่หื้อการเสียเวลา ที่จะได้ทำน้ำพระพุทธมนต์ ส่งไปหื้อแก่ศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนที่เปิ้นเตรียมภาชนะ เป็นน้ำขวด เป็นน้ำถัง เป็นหยังต่างๆ ที่จะได้ไว้สระสรงสงเกศเกล้า สระเกล้าดำหัวประพรมบ้านจอง อาคารสถานที่ ส่วนหนึ่งก็เอาแช่ตู้เย็นไว้ เวลาจิตไว้ใจสั่น นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็เอาน้ำมนต์มาดื่ม โอ้ จื้นอกจื้นใจ น้ำพระพุทธมนต์ เอาละ จะเจิญเตวุตเตวดาเข้าบ้านกันเน้อ ญาติโยมเน้อ Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummaṭṭhādayo catulokapāla rājā yamarājā indo vessuvaṇṇarājā ariyametteyyo bodhisattāva vakādayo ariyasāvakā ca puthujjanakalyā ca sammādiṭṭhi. Yeva buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sagāravā dhamme sagāravā saṅghe sagāravā ito ṭhānato yāva paramparā imasmiṃsu cakkavāḷesu devatānaṃ munivaravacanaṃ sādhavo no suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namo me sabbabuddhānaṃ dvattiṃsavaralakkhaṇo. Taṇhaṅkaro mahāvīro medhaṅkaro mahāyaso saraṇaṅkaro lokahito dīpaṅkaro jutindharo koṇḍañño janapāmokkho maṅgalo purisāsabho sumano sumano dhīro revato rativaḍḍhano sobhito guṇasampanno anomadassī januttamo padumo lokapajjoto nārado varasārathī padumuttaro sattasāro sumedho aggapuggalo suddaṭṭho sabbalokaggo piyadassī narāsabho atthadassī kāruṇiko dhammadassi tamonudo dhisatto asamo loke ṭhito ca varaṃ varo buddho ca varo buddho vipassī ca anūpamo sikhī sabbahito satthā vessabhū sukhadāyako kakusandho satthavāho koṇāgamano raṇañjaho kassapo sirisampanno gotamo sakyapuṅgavo. Aṭṭhavīsati saṅkhātā ime buddhā mahiddhikā karuṇāguṇasampannā sabbalokābhipūjitā. Ete dasabalā buddhā uttamā aggapuggalā, tepi saṅghaguṇā āsuṃ pītiye amataṃ padaṃ. Ete buddhā atītā ca maṅgalā honti sabbadā. Aṭṭhavīsati me buddhe ahaṃ vandāmi sabbadā. Tesaṃ ñāṇena sīlena khantimettābalena ca tepi no anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Aṭṭhavīsati me buddhe yo naro saraṇaṃ gato kappāni satasahassāni dukkhasindhū na gacchati. Aṭṭhavīsati buddhaparittaṃ. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ tayajja sakyamunī samāhito na te dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññahu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā Sugatasāvakā, esesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhivādebhi akampakampito, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi hoti hoti suppamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, yassuddhamā mahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vābyañjanti kiñci, samudayasya vidhu pammodo ca, abhiṭhānanti athapo kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā, abhabbo so tassa paṭicchāya, abhabbatā diṭṭhapadassa sutā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccavajjena hotu te paranāpukumbe. Yathā phussitī gihe gimhānase, paṭhamasmiṃ gimhe pāturahaṃ, dhammavaraṃ adesayi, idampi gāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varo varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ, erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ, kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ mettaṃ, dipādakehi, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ, bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hisi, mā maṃ hisi dipādako, mā maṃ catuppado hisi, mā maṃ hisi bāhuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpaṃ āgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, maṇavantāni siriṃsapāni, vicchikā satapadī uṇṇānī, sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu pāṇinso. Namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Vipassissa namatthu, cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi namatthu, sabbabhūtānukampino. Vessabhussa namatthu, nhātakassa tapassino namatthu, kakusandhassa mārasenappamaddino. Koṇāgamanassa namatthu, brāhmaṇassa vippamuttino, kassapassa namatthu, vippamuttassa sabbadhi. Aṅgīrasassa namatthu, sakyaputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammamadesesi, sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā Loke yathābhūtaṃ vipassituṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāmi gotamanti. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitavāropetaṃ, tena sotthī te hotu sotthī gabbhassa. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthī te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca abhikkantā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthī te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso upakappati. Etena saccavajjena sotthī te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthī te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañco cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañco cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañco cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. So atthaladdho sukhito viruḷho buddhasāsane arogo sukhito hoti saha sabbehi ñātibhi. Sā atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hohi saha sabbehi ñātibhi. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Hiriottappasampannā sukkadhammasamāhitā, santo sappurisā loke devadhammāti vuccare. Santi pakkhā apatanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātivedhaṃ paṭikkama. Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ, catusaccāsabhaṃ rasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā, sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane, saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe, koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā, kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kheṭṭe piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro, nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako, so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇāpañño. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī ime pañca mahātherā nalāṭe te mama. Sesāsīti mahātherā jitavanto jinorasā, jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi Vāme aṅgulimālakaṃ khandhamoraparittañca sahassamasuttakaṃ ākāse chadanaṃ sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānābharaṇasaṃyutte dhammabalaṃ vasato me sakiccena sammāsambuddhānaṃ parittapparittassātāparittassātā. Etāpi buddhasīlāparittassātāparittassātupaddavā asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejena jinapañjaramhi viharantaṃ mahītale sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekato rakkhasu buddhānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jitarājasaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo carāmi dhammānubhāvapālitoti. Jayapañjarapālakathā niṭṭhitā. Atthi uṇhissavijayo dhammo loke anuttaro sabbasatthadhipato parivajje rājadaṇḍe amanussakiṇe abyāpajjhe bhiyeghe ca maraṇamutto. Ṭhapetvā kāmacariyaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ parittaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu vaḍḍhati. Sakkatvā buddharatanaṃ sakkatvā dhammaratanaṃ sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā sabbe bhayā sabbe rogā vūpasamentu te. Bhesajjaṃ devamanussānaṃ kaṭukaṃ tittakaṃ rasaṃ ambilaṃ lavaṇañceva sabbāveyyaṃ vinassantu ekadā vīti catupañca sattā jinaṃ tathā yāva dukkhā vinassantu jīvitadānaṃ dadantu te jīvitadānaṃ dadaṃ tassa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ jīvitadānānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Jīvitadānañca yo dassati osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīraṃ dukkhaṃ nāseti bhesajjaṃ dhanamuttamaṃ tasmā kareyya kalyāṇaṃ nicayaṃ samāpeyyāni puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā hoti pāṇinaṃ iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati. Dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo so dadāti sakkaccaṃ sīlavantesu dasesu nānādānaṃ varaṃ datvā jīvitadānaṃ mahapphalaṃ. Evaṃ mahiddhikā ekā esā yadidaṃ puññasampadā tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā katapuññatanti. Atthi uṇhissavijayo niṭṭhito. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃti. Pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce mahaṃ mahāpajjalito sikhī vajjesi soḷasa karosi udakaṃ patvā yathā sikhī saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sukho buddhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Ārogyaparamā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. จบ ญาติโยมท่านสาธุชน รับปอนเน้อ ปอนตึงกั๋นสวดกั๋นเตสน์ในค่ำคืนวันนี้ Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.